Sunanu Debashish Roy Bongsa ki? Sunanu Debashish Roy Bongsa ki? Hottan anu ecche ami bekkun huji. Hottan anu Debashish Roy dagi Raja te ama idu podilogi. Bekkune ami ikko rengo sak di salen. Hujiye. Hottan anu hi? Hottan anu hi? Hottan anu hi? Sunanu Debashish Roy Bongsa ki? Te sale bap-bei ma-bon lok, rono dulo loge aro ek polla bekkune ek loge ikko dole rengo sak pelei di. Boji paribong bap-bei ma-bon lok, ja hadire te. Amar Changma Raja Sunanu Debashish Roy Bongsa dagi amar loge hadire ajil oyondi ikkunu ama sobabo bhorpur oyotte ami lare guri ecche din gomanir talimot po dibong. Hello.